Kardom dei, kadokave APHLC arat atum aphan neli ning arong, ning kangsam alam, ning aklong alam ithaji aphansi neli puthot itum kata along chevang thulo. Lasi ilitum APHLC atum chesong nakmek neli pudam. Ahokpet hedung alam, arsikrung alam, soni te kechundam ning kangsam chetheklonglo. Athe la langdam pulotangte hala ison abang ke chula aron barem barni ta Wilma Sarsing Bey atum lapen hala Women Wing, Kaku Rongpipi atum kachesong pen Karbi language ke phong ateng ilitum chihum chephang chi-en longlo, la isi lo. Lapen ason thaksi non la solar project aputhak setame asap-o ilitum kachesong ale kachetheklong ke lata kalang. Lasi la, lahai keklem kedam la kadokave pen ajok monit atum, Karbi tribal arat atum aning kangsam, aning nangkachethe kedokok ajoine non ke ilitum along, APHLC along kevang BJP lapen Congress atum ta penang an kevang thek-ik longlo bonte. Pusita J.I. Kathar asonson ke dak Karbi Anglong ke amahang thek thuver velo. Ha. Semson Sing Ingti ason ta monit ke dak amahang thekthelo Karbi Anglong tribal arat angbong. Lapen non ajitum asar J.I. Kathar asonson ke avelo. Voiphi kevangji ta thekthelo. Alangli piloma ilitum aphan kethan kemum alam an. BJP along kedo atum, Congress along kedo atum, ASDC along kedo atum si J.I. Kathar chokche pu kipu. Sita hala rat atum ke pupe. La keja atum, APHLC aphan kipu rat atum ke BJP along kedodun atum, aning vang hiki si aduli, alangtum kechodun bom, la kecholong atum si ningje chot. ASDC ta ason ta thaklo. Alanglitum ta la keja atum ansi J.I. Kathar ke heno pu kipu chot. Hala arat atum ke J.I. Kathar aphan aning kangsam do. Ahoklo. Lasi labangso aning kangsam kedokok ajoine alanglitum non abang ke BJP atum sita, Congress atum sita, APHLC along kachevangthu, lake ning arong alam lo. Ahoklo, lake ilitum kepahai nangji ke ilitum adeng lo. Lasi lason athak ke amo amahang nangthekji abang avedetji apot, non alangli pirthe do ako, alangliphan kepahai. Ajat pule punon, asatlang si nang he. Haihe akon ta alangli la-an ajakong, acheperang ajakong, kachepethe arling pohai. Tangte mo nanghaidet aphi pulo tangte, itum Karbi Anglong arat atum kopilo kamatha nangkelang ke tangte, matha thai avelo. Itum akenangji an abangphutin aphan ke boklak boklak thekthedet ta haiji mene. Ate ahok alam, J.I. Kathar le haidet sita, anuttin aphan ke boklak thek, boklak pen thekthe. Lake theklong alam. Sita alangli J.I. Kathar inut akemang ke longle, longle asap-o ta ikon ke. Kedamtang la ilitum non theklong prong BJP along keja atum, leader itum asar CM Tuliram Ronghang alangli pulo enchi sita Karbi Anglong alongle kepakon ke pu sita kop non thek-ik longlo ke. Alanglitum akemang aning kehang ateng pulo tangte, Ambani alongle ta, Ambani aphan ta alangli longle kepilo. Non solar project ta alangli longle pilo. Lapen anparta kedamtang ardi dingkui pen kepitang emek theklonglo. Hala Bokajan along cement factory. Jo. Hala sitame avelo, la Bokajan along sitame ilitum laso cement factory ke. Komat mesi non labangso alongle, laso cement factory kehelang ketharliji pu ave, tharle abang ave, tharle tharlelelo. Karbi tribal arat atum ke dak chongdat atum dak kong he. Lasi ako non lason thakthak itum thek-ik longbomlo. Hala langteng along along non lang ketengji aphan apai keman lelo. Halahai lang keteng ta kipu damthu abang ke. Laso dam ke jongsi bohai longlo, bohai detlo, bo dam te ladak keklem kedamji aphan sakori pilok. Are Karbi Anglong sakori kepiji aphan Ambani pavang nangji ma ladak? Karbi Anglong ali puduli kepemeji aphan lang nangteng nangji ma ladak? Karbi Anglong arat atum longle phelang chepakon pen solar project nangbitan pen dak sakori longkup. Itum ining chethe ma? Lake misa kotha. Ave. Jongsi nangkepiji aning hang do pulo tangte don atum kadokave kethe kere atum chinithu. 30 department asakori pi thekthe atangpar ke chethan athai avelo. Hala le nangtheklok seta, hala le nangbitkok seta, odunde lake nangtum chakhat. Lasi neli pini an pading dam-o elo, itum Karbi arat atum chepamanghu nangne. Apotsi manghu nangne pu manghu helo ke rat atum ke neli ning thelo. La achemcha atum, penang an atum, dak rong ta, nani a BRC pu lahai atum, asap sap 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 chikun krai, nani hem chuki pu ni lahai dulong media dia purang atum ta lun kan nangkok ke ta alam lo. Alangtum kelun kekan apot ta ning koi nunde. Seta alanglitum ta aning aklong ke BJP heno pu ke chini tanglo lapen chini-etlo. Pu abang ke rat atum ta othip. Lapusi BJP a party abang ke dak ilitum Karbi Anglong chot kali, Assam noi pen ta non kevangji abang ke chepharlep pipo lake. Lasi kedamtang, non hetlang non duar be kejang ahut ta hala Guwahati along mata, Guwahati city along mata lang kejang, la tovar ahok kave, jo tovar kevak, lahai pen ajok monit atum akeduk kesung thek-ik longlo lake. Assam angbong, Guwahati city along mati lo. Asa labangso amuluk atum BJP nanghahonlo pulo tangte, tovar kadokave angton anta ekdom pemethuk bikhang jangji pu ta memedet pu ta Guwahati along amuluk atum arat atum ta Assam asor ta pusi chethan ente. Lahelo, ente dak Karbi Anglong ke hangta avelang theklonglo. Apotsi ake la ta kalanglo. Jasemet atum Karbi Anglong arat atum aning chepa-oi-i athe ke chinilo ma don atum. Lake PGR, VGR alongle eviction, kuku eviction seta nangpachoraidet, lapen anparta keche kebe aso atum dak vangpo chiklo jon anta nangdukok anta latum ID, ration card chelonglok. Lapen latum aphan kevang mi kevang ban atum aphan ta keplungji aphan ning bok hai atum keplung ta hai-edet. Lahelo, la apotsi rat atum ke aning ke-oi, BJP aphan jasemet aning ke-oi idam nangkok ke la. Rat atum aning kangsamsi nai akethetu ke la. Bihari Bengali atum aphan pangrek o, bi o. La apotsi rat atum ke aning ke-oilo ke ente jo. A BJP keme keheno abang patelo, a sorkar ma lapuson si nangcheplang nangdepo, sorkar aphan si sorkar nangkok. Lasi non kevangji abang MLA election ahut abang ke jonghe pen pune ajat peleng chardak nanglun nangkhan seta APHLC seta, APHLC ke compulsory ning arong ning theklong alam. To, neli kadokave aphan pupedetlo, APHLC arat atum aphan si neli labangso alam chethanlo. Lasi APHLC arat atum aphan ning oi nangne, ning duk nangne, ning chepethek tong nangji. Along along ahin ahin constituency along mass joining la BJP along kedun atum aphan ta ning pidun aran nangne. Itum mena mena api asatum si chechini. Pini neli la-an pading dam-o-elo. Iram ila sington ito.